ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਤਾਈਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਸੁਪਨਾ ਐਕਟਰ ਹੋਣ ਦਾ ਪਣਪਣ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਸਾਰੀ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਵੀ ਇਸੇ ਰੰਗ 'ਚ ਰੰਗਿਆ ਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਲਕਸ਼ ਸਾਧਿਆ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਤੇ ਮੁੰਬਈ ਦਾ ਰੁਖ ਕਰ ਲਿਆ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਦਸ਼ਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀਡੀਓਜ਼, ਟੀਵੀ ਸੀਰੀਅਲਸ ਤੇ ਕੁਝ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੀਰੂ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੀ ਲੀਡ ਐਕਟਰੈਸ ਹਨ। ਅਸਾਨੂੰ ਮਾਨ ਵਤਨਾਂ ਦਾ, ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਹੀਰ ਰਾਂਝਾ, ਮੇਲ ਕਰਾ ਦੇ ਰੱਬਾ, ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ ਤੇ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ ਵਰਗੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਖਾਸ ਅਦਾਕਾਰਾ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿਵਾਇਆ ਹੈ। ਇਹ ਸਫਲਤਾ ਨੀਰੂ ਲਈ ਖਾਸ ਤਾਂ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਸ਼ੋਹਰਤ ਦੇ ਸ਼ੋਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਅਣਛੂਹੀ ਰੱਖਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਕਿਉਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਟਵੀਨ ਅਸ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ ਨੀਰੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬਲਪ੍ਰੀਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ ਦੀ ਸੀਕੁਅਲ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ। We believe and we've watched it also. It's a roaring success. Yes, it is, and I want to thank the audience. Thank you so much. ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਮੂਵੀ ਦੀ ਸੀਕੁਅਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨਸ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਹੁੰਦੀਆਂ ਐਂਡ the first one was amazing. So ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ? What were you expecting really? Honestly, ਜਦੋਂ ਫਿਲਮ ਬਣ ਰਹੀ ਸੀ, ਡਬਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਗਈ, ਫਿਲਮ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦਿਮਾਗ 'ਚ। ਪਰ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਲਈ ਨਿਕਲੇ ਬਾਹਰ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀ ਹੈ ਫਿਲਮ ਤੋਂ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅਨਬਿਲੀਵੇਬਲ। ਫਿਰ ਥੋੜਾ ਨਰਵਸਨੈਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਓ ਮਾਈ ਗॉड, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤਾਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਹੋਰੇਬਲ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਦਿਲਜੀਤ ਦੀ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਲਾਈਕ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਸੀ। ਆਈ ਫਿੰਗਰਸ ਕ੍ਰਾਸ ਸੀਗੇ, ਸੈਡ ਅ ਲਿਟਲ ਪ੍ਰੇਅਰ। ਫਰਾਈਡੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਥਰਸਡੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਮੰਮੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਨਾ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਆ, ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਨੈਵਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਦੇ ਨਾਟ ਵੈਰੀ, ਸੋ ਸ਼ੀ ਸੈਡ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੀ ਆ ਹਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਹਨਾ ਆਇਆ ਨਾ, ਲਾਈਕ ਹਨਾ, ਲਾਈਕ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਸ਼ੀ ਸੇਇੰਗ, ਬਟ ਦੀ ਆਡੀਅੰਸ ਰਿਸਪੌਂਸ ਵਾਸ ਸੱਚ ਕਿ ਇਟਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਈਜ਼ ਹੈ, ਆਫ ਕੋਰਸ you look easy with Gippy Grewal also, we watched you with Harbhajan Mann also. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਲੂਇਡ ਜੀ ਇੱਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੈਮਰਾ ਤੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਬਿਹਾਈਂਡ ਦ ਕੈਮਰਾ, ਲਾਈਕ ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਯੂ ਨੀਡ ਐਨ ਐਕਸਟਰਾ ਕੈਮਰਾਡਰੀ ਔਰ ਯੂ ਨੀਡ? No, I don't think so. I don't think so at all. Because ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲੁੱਟਿਆ, ਅੱਛਾ, ਦਿਲਜੀਤ and I didn't speak at all. It was just ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, action scene ਹੁੰਦਾ। I don't think that's important. Sometimes you don't like the person you're working with at all. I won't say the names, but jo kuch action te baad hunda, and I think that's just you're acting. Yeah, and that's what comes across. But I think in Jatt and Juliet, Diljit and I ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਡਿਸਕਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ। I think naturally he's a very good actor. Yeah. And I won't speak about myself, but ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਆਰਟਿਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੋ ਯੂ ਅਲਰਟ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਉਹ ਕਰਦਾ ਯੂ ਫੀਡ ਆਫ ਦੈਟ। ਅੱਛਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਆਫ ਕੋਰਸ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਸਾਨੂੰ ਮਾਨ ਵਤਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਯੂ ਵਰ ਔਨ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ, ਯੂ ਡਿਡ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀਡੀਓਜ਼। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਸ ਕੀਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ, ਹੁਣ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਪੈਸ਼ਲ 26 ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੀਸੈਂਟਲੀ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮਿਲੀ ਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਹੈਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਕੈਟਾਪਲਟਡ, ਰੀਅਲੀ ਵੈਰੀ, ਬਟ ਆਈ ਬਲੀਵ ਦੈਟ ਆਈ ਆਲਵੇਜ਼ ਬਲੀਵਡ ਇਨ ਇਟ। ਯਾ, I really believed in it. ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ, I always said ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, and I stuck to it. And it's vice versa also. I think audience ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਫੇਥ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। I think so. ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਟਵੈਂਗ ਹੈਗਾ ਹਲੇ ਵੀ, ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਟਵੈਂਗ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਤੁਸੀਂ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਆਲ ਦੀਜ਼ ਈਅਰਸ? ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਟੈਲ ਯੂ ਦ ਟਰੂਥ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਡਬਿੰਗ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਡਬਿੰਗ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਆਈ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਅਤੇ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਈ ਐਮ ਟਰੂ ਟੂ ਮਾਈ ਕਰਾਫਟ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਤੁਹਾਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟਵੈਂਗ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕਾਰਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ 'ਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈਆਂ ਹੋਣ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਰੋਲਸ ਜਿਹੜੇ ਹਾਰਡਕੋਰ ਪੰਜਾਬੀ ਲੜਕੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਹੀਂ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹੀਰ ਰਾਂਝਾ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ। ਸੋ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ ਆਈ ਵਾਸ ਪਲੇਇੰਗ ਅ ਗਰਲ ਫਰਮ ਪੰਜਾਬ। ਸੋ ਯੂ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਨਾਟ ਰੀਅਲੀ ਅ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ? ਨੋ, ਨਾਟ ਐਟ ਆਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ, ਐਂਡ ਯੂ ਜਸਟ ਸੈਡ ਦੈਟ 18-19 ਇਅਰਸ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਬੰਬੇ ਆ ਗਏ ਸੀ। ਦੈਟ ਵਾਸ ਯੋਰ ਫਰਸਟ
ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਰਾਈਟ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਐਂਡ ਉਹ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਟਸ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਫॉर मी ਔਰ ਇਟਸ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਦ ਗਲੈਮਰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਐਂਡ ਦੈਟ ਆਲਸੋ ਇੰਡੀਅਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਹੀ ਸਿਨੇਮਾ ਸੀ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ I wanted to become an actress in Hindi films. My dad introduced me to films. I think the first film I saw was with Rajesh Khanna and Tina Muniam. I don't remember. So he would just play the film and they would go to work. And me and my sisters बैठे होंदे सी and we'd बहुत अच्छे बच्चे सीगे we watch our Hindi films and okay mummy daddy आ गए वापस कम तो ठीक है everything's good. So I fell in love with films and from that day मैं दिन कम से कम 3 films I used to watch. I didn't have a life. मैंने ना पढ़ाई च इंटरेस्ट सी ना स्कूल च इंटरेस्ट सी मैंने पता सी कि मैं बॉम्बे जाना. I didn't know how. You left school in between? I'll tell you I've just done grade 10. And I told my dad, I said, I'm wasting time. ਭੇਜੋ ਮੈਨੂੰ ਬੰਬੇ. ਆਸਾਨ ਸੀ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਸਿਨੇਮਾ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ? ਇਹਦੇ ਲਈ I have to say hats off to my daddy ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਯੂ نو ਬੰਬੇ ਐਂਡ ਪਤਾ ਇਹ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਬਟ he believed in me and he did. Right. ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ when I was struggling. But ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ when you become something people change. Yeah? How have things changed, Tammy? Then they stand by you, then they're your family. Then people that you don't know also come and support you. But ਜਦੋਂ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. Then you have your real family. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੰਬੇ ਫਲਾਈਟ ਪਕੜੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧੇ ਬੰਬੇ ਆ ਗਏ? ਹਾਂਜੀ. Is that how it went? ਫਲਾਈਟ ਪਕੜੀ ਸਿੱਧੇ ਬੰਬੇ ਆ ਗਈ with my mom. ਮੰਜੀ ਨੇ ਕਾਫੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ. ਅੱਛਾ. ਹਾਂਜੀ, ਮੰਜੀ helped me with ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਨ ਸੈਨ ਰਹੀ for a month. ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ. He helped me find an apartment. You knew him from Canada, I mean, ਤੁਸੀਂ? I knew him through a family friend. Right. ਉਹ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਨ ਆਏ ਸੀ ਕਿਸੇ ਫਿਲਮ ਦੀ ਕੈਨੇਡਾ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ I want to do films. He didn't really like listen to me, but then he's very helpful and I said I'm moving to Bombay. ਤੇ ਫਿਰ he helped me find an apartment ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਬੰਬੇ 'ਚ for a girl. ਮੈਂ ਆਦੀ struggle ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ. Interviews, auditions, portfolios, all that, and then I got Kamal Heer ji da video ਸੀ. ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ assignment ਸੀ. I did that. ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸਤਿਤਵਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮ ਕਹਾਣੀ, ਉਹ ਬਹੁਤ popular ਹੋ ਗਿਆ. Manji saw me in that and then ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਸਨ ਉਮਾਨ ਵਤਨਾਂ ਦਾ offer ਕੀਤਾ. Money was not a problem, you managed pretty well. No money, ਕਿਉਂਕਿ I'm not very smart in money matters. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ. I used to say ਜੋ ਕੁਝ ਦੇ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਦੋ ਬਸ ਕੰਮ ਦੋ. ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਾਅਦ ਸਮਝ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਕਿ what is my worth and all that. My first video I did for 3,000 rupees. TV shows I don't even want to tell you how much. Even Kente wala was just 3,000 rupees? That's how much I got. Wow. But that's okay. That 3,000 rupees was the biggest amount for me. And I think a lot of people really noticed you in Kente. Yes, they did. My dad brought us up very, not with the ego, but with a lot of pride. Self-respect. Yeah, a lot of self-respect, a lot of pride. So I never asked, acha nahi dena? No. Just give me the work. So that's how we were brought up. Oh, aaj tak bhi hai. But then I met Santosh Thite, who's my not only my family, but he's my business manager. He was my makeup artist first, and he protected me and shielded me. तो उन्होंने जो कुछ भी guide किया, बहुत ज़्यादा guide किया. And I don't think I'm anything without him either. So I've had a lot of important people in my life. 10 साल पहला एक single girl, even if she's staying with her mother, and she comes from as distant a land as Canada, is it as safe a place as you thought it would be? Did it shock you in some ways? नहीं, बॉम्बे ने काफ़ी शॉक किया क्योंकि I think Canada, Surrey is like कोई भी I think above 30 ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਆਂਟੀ ਅੰਕਲ ਹੁੰਦਾ. You know what I mean? And everything is ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, my brain was washed like this ਕਿ this person is very good, that's the villain, you know, all these people are so good. So that's not the world. So Bombay jaake was quite, and Bombay's really forward, you know. I think as compared to the rest of India. Oh my God, Canada अब तो बहुत पीछे है compared to India, बहुत ज़्यादा. And जब Bombay आई थे, it was like okay, सब कुछ होता and all that.
you have to be street smart to survive, and that took some time. ਅੱਛਾ ਅਸਤਿਤਵ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮ ਕਹਾਣੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਲ ਆਲਮੋਸਟ ਗ੍ਰੇ ਸੀਗਾ ਐਂਡ ਯੂ ਵਰ ਪਿਟਡ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਮਚ ਲਵਡ ਡਾਕਟਰ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰਾ ਰੋਲ ਕੀ ਸੀ ਮੈਂ ਗਈ ਸੀ ਆਡੀਸ਼ਨ ਲਈ ਐਂਡ honestly to tell you the truth ਮੈਂ 2 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ क्योंकि मैंने लग गया कि बहुत हो गया. अच्छा, you were giving up? I was giving up. Honestly, I said I don't want to stay there. मतलब आन तो कितनी देर बाद तक you were giving up? Almost 1 year. And I said बस I can't stay here. I want to go back. तो फिर एक audition दी call आ गई. मैं गई. आनी दसे कि मैं कनाडा तो हाँ क्योंकि when you say you're from Canada पता नहीं की perception आ कि कनाडा दियां कुड़ियां नु I don't know what they think of बाहर दियां कुड़ियां. We're not like that, everybody. And so I said, I'm from Punjab. ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਸੋ ਰਾਈਟ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਨੋਲੋਗ ਦਿੱਤਾ ਐਂਡ ਆਈ ਡਿਡ ਇਟ ਐਂਡ ਆਈ ਗੋਟ ਦ ਰੋਲ ਬਟ ਟੀਵੀ 'ਚ ਮੇਰਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਟੀਵੀ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸੀ ਯੂ ਆਰ ਵੈਰੀ ਕਲੀਅਰ ਅਬਾਊਟ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਡੂ ਸਿਨੇਮਾ ਵਨਸ ਯੂ ਡੂ ਫਿਲਮਸ ਇਟਸ ਨਾਟ ਦ ਸੇਮ you want to do films you ਉਹ character ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਨੀਰੂ ਆਣਾ ਨਿੱਕੀ ਨੇ ਜਾਓ you become that character yeah ਲੋਕ ਆਏ ਕਿਰਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਕਿਰਨ like it's not me and then ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਬਦਲਾਵ ਆਉਣ ਲੱਗਿਆ television they were making the character very vampish yes ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ I was coming to that ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਛੱਡਤਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ you walked out of the serial I walked out of it that was a smart thing to do ਹਿੰਦੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਰਿਹਾ ਜੋ ਵੀ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਸਿਨੇਮਾ ਤੋਂ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਸਭ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਿਆ ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕੀਤੀ ਉਹ ਟਿਪਸ ਦੀ ਫਿਲਮ ਸੀਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਿੰਸ ਮਿਲੀ ਦੇਵਾਨੰਦ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੂਵੀ ਹਾਂਜੀ that was my first film that was your first 15 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟੂਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ 2 ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ for his dinner and I got the opportunity ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ I got a chance to do ਮੈਂ 16 ਬਰਸ ਕੀ ਤੇ ਫਿਰ I did Miss India Canada pageant which you won no I was second runner up acha I'm not a pageant winner no answers in so that was before that acha devanand di memory hegi of course you were very young at that time 15 I was very young but my memory zarur hai ke what a man I mean I think it was 72 sige I was 15 what energy what energy what passion for life he mentioned me in his autobiography also yeah I was like oh okay yes yeah he did yes, so he did. all his girls that he introduced ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ oh many had but something nice right but something nice yeah good yeah ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੀ ਨਹੀਂ ਐਕਟਿੰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਲਈ ਬਸ ਮੇਰੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਆਹੀ ਸੀ ਫਿਲਮਸ ਦੇਖਣਾ ਫਿਲਮਸ अपने आप enact करना अपनी family लिए enact करना that's all I drove them mad ਉਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਐਕਟ੍ਰੈਸਸ ਸੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਰੋਲ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਫ ਐਕਟ੍ਰੈਸਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ there was definitely Rekha ji Madhuri Dixit Sridevi Sanjay Dutt and Amitabh Bachchan I used to do everybody yeah can you do something right now no I can't so you used to imitate all of them I used to imitate all of them and you were pretty good at it I don't know what do you think ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਟਰ ਕਿਹੜੇ ਸਟਰੋਂਗ ਪੁਆਇੰਟਸ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਨ ਵਿਚ ਯੂ ਥਿੰਕ ਯੂ ਕੈਨ ਹੈਂਗ ਔਨ ਟੂ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਾ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਐਕਟਰੈਸ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪਰਸਨਲੀ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਿਟੇਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਦੈਟਸ ਬੀਇੰਗ ਰੀਅਲ ਬੀਇੰਗ ਮੀ ਬੀਇੰਗ ਓਨੈਸਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਯੂ ਵੈਰੀ virgin like at your work and you're very pure so ਜਿਹੜੀ purity ਆ to always keep that ਹਾਂ ਜਦੋਂ planning ਤੇ ਉਹ games ਤੇ ਉਹ manipulation ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ I think ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦਾ that's right and the audience sees that and I hope that God never lets that come to my head ਉਹ consciously ਤੁਹਾਨੂੰ fight ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ consciously ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਇੱਕ circle ਆ it's like my family and that's it I don't let anything affect me ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ affect ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ okay I don't know it doesn't affect me it doesn't change who I am ਨਾ ਮੇਰਾ ego ਹੁੰਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ I don't know doesn't ਮੈਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਯਕੀਨ ਹੁੰਦਾ oh that's my movie doing that that's my poster
I don't know. Yeah. You are blissfully detached in a way. I am. It's I always usually been like this. It's always been like this. Mera jera, the one thing that I enjoy the most is jera process action te cut. Baki jera hunda shosha o menu You don't want it. I don't enjoy it. Photo shoots I don't really enjoy. I don't enjoy that. I love interacting with my fans. I feel very humble ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ and they tell me how much they feel for me and all that. But ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ you know whatever stars do I hate that. I really hate that. ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ stage ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ and I have to speak really nervous when I do that. ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ. ਅੱਜ ਵੀ. ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ. There are so many wannabes, you know, and they must be wondering what's wrong with her. No? I'm sure you're surrounded by such people. I'm really, no, I don't surround myself with such people. That's the thing. But I think that's, again, I'm blessed. And jo kuch bhi hai, it's because of Baba Ji. I really believe that. Bahut mushkil hai to be in a male-dominated industry. I've done everything on my own. Everything. I don't owe my success to any man, to anybody. I've never sucked up to anybody. Na koi politically correct I've been. Hamesha mufat I've been. I've fought my way. I've fought with everybody. Yeah. So but फिर भी I get work. So that's Hindi films which ਤੁਸੀਂ pursue ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੇ roles ਨਹੀਂ ਆਏ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਸੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ pursue ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ I'm not very happy with that except for the song in Special Shabbos. You regret anything? I don't regret anything in life because I learned from it all. But jo dobara wo chance mile to do something of that sort, I would never do it. To be decoration piece, ya be that sex it's very symbol. Easy to be like that. That's very easy to do. And no, actually, sorry, it's not very easy to do. I'm so sorry. And I have utmost respect for anybody who do for that. all the work that everybody does. It's not me. So I want to look at myself. ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ, I want to feel proud ਕਿ ਹਾਂ, I'll rewind it and watch it. Not I did that. That's not me. So ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, what is it that excites you about it? ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹਾਂ, I listen to it from audience point of view ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ audience ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ. ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਫਿਲਮਸ ਕੀਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ, you have an interesting body of work. You played Heer also. And of course music videos, Atif Aslam ਦਾ ਵੀ music video ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ, interesting stuff. ਇਹਨਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ fulfilling ਕਿਹੜਾ ਲੱਗਿਆ ਹੈ? As an actor? As an actor. It was Heer Ranja. Shooting ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ I used to pray. ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ Heer is such an important character. And me being from Canada, hana, if people won't like it, then it's going to be really bad. So I used to pray that please somehow Babaji put that spirit inside me and ek kara do kam. And I know it sounds really weird, but I'm not crazy, but I really did this. You do think that prayers and concentrating on things divinely always makes a difference? Jada vi kam apni gut feeling nal kita has always been a success. Always. I've been alone in Bombay. Mummy mere naal 1 saal sige Bombay. Then I've always been alone. But mere naal koi siga pata nahi. It's just the divine spirit of God. But there was somebody with me all the time, guiding me, protecting me, that I believe in. What are the biggest challenges of being a celebrity and that also a lead actress? I honestly think that ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ being an Indian woman is challenging enough. Why? I think being an Indian man is a luxury. I think as a people, ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ complex ਹਾਂ. ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, gossips ਹੁੰਦੀਆਂ, ਬਿਨਾਂ ਮਤਲਬ ਤੋਂ everybody's involved in everybody's lives, and I think it's really difficult to be a working woman. And then ਫਿਰ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਫਿਰ film industry ਚ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਔਰਤ ਹੋਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ male industry ਵਿੱਚ you're working, and to keep your mind ਤੇ ਫਿਰ there's egos. Generally, if men say something, that's the ultimate truth in our country, in our society. So I think it's difficult enough, but it doesn't matter. How do you keep yourself together? God. Yeah? God, Babaji and Avdyap which belief rakhna, that's it. A lot of complex people in this world, and that's okay. And just believe in yourself. As long as tusi Avdyap nu jante ho, who gives a shit?
about anybody else. Yeah. Male oriented ta hai hai cinema. Being a young, pretty actress, wanting to do different kinds of roles, but you know, people not allowing you to break through. Have you faced that? I've been lucky. I've done, I think, apni industry, which men also have a lot of restrictions, especially in the Punjabi industry. मैं एक कल्ली एक्ट्रेस हाँ जिन्हों शायद various characters या shades मिले हैं and ਜਿਹੜੀ थोड़ी बहुत importance मिली है films, and when I watch films or when I hear about actresses in Punjabi cinema, mostly decoration piece ਲਈ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, and I wish that would change. बहुत कुड़ियाँ ने जिन्होंने मैं मिलती हूँ, जो मैं बाहर जाती हूँ, मैं मिलती हूँ कि how do we get into films? So many talented girls, but मैंने समझ नहीं आता कि why are directors, producers, actors उन्होंने नहीं लेंदे. क्यों? कुछ समझ आया? कोई जवाब मिला है? कोई जवाब नहीं मिला. I have no idea, and you know, I have no idea. I feel that they take girls that maybe they don't have that much work left in Bollywood, and they find, okay, Punjabi film kar lene hain, and I don't understand why. जिन्होंने language da nahi pata, they don't connect with the audience, kuch nahi. I want to return to Heer, you know, playing Heer. Heer वर्गा character play करना अपने आप एक बहुत बड़ा है, ये achievement भी है और challenge भी है. How did you understand Heer? मेरी पहली understanding was obviously Rajkumar ji's film Heer Ranjha, and then I watched Anil Kapoor and Sridevi's Heer Ranjha when I was a kid, and I loved it. I think Sridevi's like so beautiful. So yeah, जब मैंने पता चला सी कि Heer Ranjha बन रही है ना, I was wondering, I was asking Santosh कि who's playing Heer, who's playing? Then I just got a call from Harbhajan and said, you know, will you play? And I was like, oh yeah, I will. What was the difficult part of playing Heer? The difficult part was, I think, dubbing वक्त. actually पहला first they decided कि मेरी आवाज़ किसे तो dub कराओगे. I was really, मैंने दस्या नहीं सी. I was really hurt क्योंकि मैं क्या सी कि I'll work really hard है ना, मैं dubbing कर लूँगी, I'll manage it. मैंने दस्या भी नहीं सी, but पहला ही किसे तो try कर लिया सी, वो गल नहीं बनी. तो फिर मैं dubbing की थी. Dubbing करते वक्त I did like day and night, पता नहीं कितने takes कीते, but I made sure कि pronunciation, feel दी गल नहीं सी, but pronunciation ਜਿਹੜੀ ਸੀ कि has to be perfect. So that was difficult. That was difficult. In ਅਸਾਲਾਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ acting ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕਿਹੜੇ aspects ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ you want to work on them more, hone them more? ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ, so I just want to keep learning. Are there any sources which you tap ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ these can probably add to the actor in you? I think an actor's ਜਿਹੜਾ ਤੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜਿਹੜਾ job ਜਾਂ skill ਹੁੰਦਾ is observation. I could play your role one day and I'll remember this. ਮੇਰੇ file ਚਲਾ ਗਿਆ already. As an actress, you know, you get to travel, ਤੁਸੀਂ different characters ਨੂੰ play ਕਰਦੇ ਹੋ. ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ as a human being ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ add ਕੀਤਾ ਹੈ? What layers has it added to you? I don't know. I guess. Or what changes have you noticed? मैं काफी कुछ देख चुकी हूँ. I see life. I'm very grateful. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ travel ਕਰਦੇ ਹੋ, you see a lot of different unprivileged people, you see very privileged people living some fake life or you know whatever. You see every part of life. I think I've come to appreciate my life more. I've seen काफी लोगों ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੋਂਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵਾ. You should love what you have. So you always enjoy being an actor? Do you sometimes miss that freedom of being? ਇੰਨਾ ਵੀ frenzy ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਲੋਕੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ. It's fine. It's fine. It's not that difficult. Personal life time ਮੰਗਦੀ ਹੈ and discipline ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ. Acting, you know, it requires a discipline of its own and requires your time. Do you think you're able to have a rich personal life all the time? No. I think ਕਿ ਇੱਕ family ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਦੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਦੇ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਆਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਇਰਿਟੇਟਡ ਠੀਕ ਆ ਇਟਸ ਓਕੇ ਉਹ ਸਹਿ ਲੈਂਦੇ ਆ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਹਿੰਦਾ ਇਟਸ ਜਸਟ ਫੈਮਿਲੀ and as a woman do you think of you know wanting to get married soon anytime or I think every woman does you know every woman does but by this time do you have an idea what kind of a person you think you want? I want a friend. I think just a friend, a good friend.
I think that's most important. What are the things that matter to you? And what are the things that you always remember to remember? I always remember that family is number one, and no matter what, hamesha honesty is the best policy. That's the best. And at this stage in time, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੀ ਅਚੀਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? Materialistically ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, but just to always remain happy. But I want to give back to society. ਤੁਸੀਂ ਮੂਵੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹਾਊਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਫਰੈਸ਼ ਏਅਰ ਮੂਵੀਜ਼, ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਿਨੇਮਾ ਹੈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ? Good cinema, that's it. Good cinema, clear motives, honesty, integrity. ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ or all kinds? ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ. And you'll act in your films most I'll of the act, time? but not all the films I'll act. The actress in you is satisfied? I'll give other actresses a chance. Yeah. The actress in you is not satisfied. There's a lot more, but There's a then lot our more. audience has to be ready for that also. Thank you so much, Neeru. And I'm sure the audience would be ready anyways to watch you in whatever role you do. Thank you. ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ. And Thank best you of so luck. much. Thank you. Thanks. ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉਤਾਰ ਚੜਾਵ 'ਚ ਫਸ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਇੱਕ ਫਾਸਲੇ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਡੂੰਗੀ ਕਿਸੇ ਘਾਟੀ 'ਚ ਉਤਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਹੇਜ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਰਸਤਿਆਂ ਦੇ ਰੰਗ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹਨ। ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੁੱਖ ਦੀ ਪਰਖ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਪਹਿਚਾਨ ਵੀ। ਸਾਡਾ ਵੀ ਰੁੱਖ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਵੇ। ਬਿਟਵੀਨ ਅਸ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।